Buat Gopung. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, siapa dikongsi tiga beruangnya. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi tiga beruangnya. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Keramat apa di kaki angke? Sayur bayam saya tumisi. Jimat apa yang akan pakai? Ayo ah, turun ya turun, kita ngibing. Popok. Ayo ah, ngodok ngodok. Jimat apa yang mamah pakai sayang? Siang dan malam saya tangisi. Kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampan. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang Papeo. Setengah hati si buat apa Popong? Oh. Laju laju perahu laju mama. Laju sampai ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju. Udah nggak usah ditukar-tukarin. Ditukarin enggak nih? Jangan. Tidak lupa kain, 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 kain dan baju saya. Kenapa alak lah? RS Adun. Janganlah lupa kepada saya. Jangan diseret. Kalau diseret kena tangannya. Tidur miring, rasa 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 di samping saya. Ayo, pokoknya semua kena ubak. Terbayang-bayang di bulu mata. Keramat apa di kali angke. Sayur bayam saya tumisi. Bos, bos Buma. Jimat apa bos Buma yang abang pakai? Aduh. Jimat apa yang abang pakai bos Buma? Siang dan malam saya tangisi. Pakai sendal jangan diseret. Kalau diseret kena tanahnya. Ya papi. Saya kenal bukan menyeret. Ayo, pokoknya kalau belum diubek mah ayo. Saya kenal bukan mengeret bos Irawan. Pengenlah tahu isi dompetnya. Hey. Laju laju perahu laju. Laju sampai ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju. Tidak lupa kain dan baju. Amin. Janganlah lupa kepada saya. Tiup suling berbunyi bangsi. Bangsi ditiup berpatah-patah. Amin. Rasa di samping. Dapatlah baru 13 juta mah. Tidur miring, rasa-rasa di samping saya.